Y volvemos hasta Teruel porque este viernes la ciudad comienza las fiestas del Ángel. Por delante 11 días de celebraciones que tendrán su punto álgido con la colocación del pañuelo al tórico el 9 de julio. Teruel duplica su población estos días, Javier Lizaga, y eso ya se nota en las calles. Con el escenario listo se van incorporando los protagonistas, los que viven fuera, los invitados y por supuesto los trolenses. Por esta plaza del Tórico van a ir pasando, por ejemplo, Gigantes y Cabezudos o incluso esta misma noche los músicos, aunque todo secundario hasta que no llegue esa puesta del pañuelico el próximo sábado 9 de julio. Si esa es la explosión, estos son los ensayos, unas ferias que desde 1965 se trasladaron a julio, cansados los trolenses de que las arruinasen esas lluvias de mayo. Hoy consiguen transformar completamente esta ciudad. El típico luces, cámara y acción, hoy en Teruel se transforma en luces, vallas y escenarios. Todo listo, lo más importante, los que llenan unas calles que son el verdadero escenario principal. De un poco de imprevisto, porque siempre nos vamos a la playa y este año mi hija no quiere, o sea que estaremos y lo que salga. Sí, sí, tengo ya bastantes ganas de que empiecen las ferias. Pero lo que hay que preparar es buen ánimo, ganas de pasárselo bien y de compartirlo con los amigos. Ya estamos preparando los trajes, desempolvando la casaca y todo. Ya está todo preparado. La primera en estar preparada es la ciudad, que empieza 11 días de celebraciones con las ferias. El anticipo de una vaquilla que sigue creciendo y que por eso estrenará zona de acampada, pantalla para seguir el pañuelico y distintivo para los vaquilleros recién nacidos. Yo creo que la fiesta año a año mejora en su organización, que siempre es complicada. Este año contamos además con una peña nueva, ya tenemos 20 peñas y por tanto es una fiesta que mantiene sus tradiciones pero que sigue evolucionando y siempre para mejor. Ni el tiempo, ni la ausencia, ni la espada cegaron vuestro amor. Las fiestas en la Ciudad del Amor comienzan, claro, con poesía. Los premios y versos ya se ensayaban en el atril donde esta tarde la mantenedora, la diseñadora Rosa Blasco, dirá las primeras palabras de estas fiestas del Ángel.